pizare dolai thabidagi lanjelakhiba khunja sing mayumda hanjinana ba honabada security force na thatuna changhan khidre Sugi kem sabada naga singi mathongnate kuki gi territory da sabagi hak lei haina young kuki na phongdorakli BJP na lengak semba ngamloidabo oiragadi anoba mikhal pangthokuna miyamgi lengak semna si haina MP Bimol na phongdokre MPPP amadi AZP ga Guwahati da unaduna mating laiba regional political force ama sembananaba wari sanakre Manipur gi anauba chief secretary Punit Kumar Goel na oiragani amadi July gi tang 19 gi ahing nongyai naga taba chingi mofam singda matam kaktana general strike ki khongjam sangsilagani Kurumjare Mami TV na sandok chaba Manipuri Prime Time News meeting tabilo na bisingbo taram nokjare hauzik niyam da pamda tonglaga pukhau Tezpur fawla ke loina na mafam adudagi khongna makhoi gi khulsing aduda sangsinana ba honabada yamlaba security force ki kangbu sing aduna dolai thabi gate thingnaga thamke khunja singi maikai dagi thadorakhiba makhoi ase hingna siraba amaga chap manare mafam aduda changsinduna leiba yadrabaso makhoina matam sangna khundoklamaba yum ingkhol sing adu karam tawribagi haibadu yengba yahanbiu mafam aduda makhoi permanent oina leitrabasu yai haina phongdokhe adubu security ki maikaidagi namduna mioi amata mafam aduda changhankhide masina maram oiraga nakal anigi marakta chauna muknaba thokhe IDP singi irang adubu laksinanaba police CRPF ke nupi company ama amasung ahenba force kaya mafam aduda deploy tawduna thamkhre district administration amasung senior police officer singi maikaidagi local leader singi wari sanaduna solution ama puraknaba honakhe loinena senior police officer singi maikaidagi so hauzik leriba situation ase yamna kupna monitor tawri haina phongdokhe akhoi singa sise yumda changjaraga aduna lakpada lambi da thingbadagi kuwerga akhoi ture lanjalaga yumda changjalaga leibani sungan halaroi ngasi gi dena khanjabni adubo DC ki taraptagi thajaba ama pidri bhobo akhoi je halaroi na leramani adubo DC ki taraptagi yamna thajaba yaba mongda tha ani gi manungda sungchoi soidana akhoi isa gi yumda hanalani haibaje thambirakpadagi akhoi khongjang achi akhoi handokjabani kariguma tha ani gi manung jideida kariguma hanbiraktaba taragadi sangan bidaba taragadi sidagi hena sathiba khongjang akoi nungdang ahing nungdang da akoi turena silan thuoga sungan handabi mong da hantakti sungjoi soidana akoi mathang de akoi sumaina protest tawjagani khanbasina akoi moida irang hoge haiba satnate akoi di khali akoi gi iramdam nungsibaje yengjaraga akoi yadaba ama haibado khanghanaba akoi je darna phamjage akoi ju akoi na sum laibase wabanina akoi ji icam chamna sida darna phamjage hadana akoi lakjabani darna sida tangadoriba demand sina akoi se yumda sangba yani haibagi matam je pira ga sum laithokpa changhandabani na akoi je karama matam da changhanba yaga doino sum thoksadragadi hadana asengbodo haibiro phangdari sarkar dagi yumai chakpa paisa akoi ikawgidi phangdari dolai thabi ki tangkhai di happa khare ko tangkhai hairi du yam aduna sengna abada akoina yum ani makai ahum makai yum chana bagi ne ye paisa dudi anaba yaurakpada dudi ayekpa accident Naga singi puwari ki oiba lam sing fauduna kuki singna German road natraga Tiger road haina semjinbagi amadi sugi kem kaya sajinanaba thorang torliba asida NSN IM na medeng changduna mathau taba thabak sing paikhat pinanaba
Foothill Naga Coordination Committee na Fongdokhiba Wafom adubo Young Cookie Kauba Group amage maikaidagi yamna kana yaningdaba fongdoraktuna Cookie gi territory singda sugi kem sabada Naga singna comment piba amasung detect toba mathau tade Cookie gi territory da kem saba haibase Cookie singi right ni haina Young Cookie na thadorokpa cherolamana hare cherolasina makha taraduna Jing sing asi Naga singi original yum nate Naga sing asi maitai ichininaw singdagi khaidok khraba matungda Cookie gi chingi lam singda tangzaduna leirekhibane Tribal singi marakta amana amabu ikai khungnagadabani haibase Naga singna khanggadabane Liangmai sing asi angami singna tanthurakhiba tribe singne makhoi sing asi Cookie singbu ngak senabagidamakta leikhibanatte haibase Liangmai singna kauroidabane NSNIM gi maikaidagi Manipur Naga area singda makhoi designated camp saba amasung ceasefire extend tauba pambagum Cookie singnasu makhoi gi area da camp sabada Naga singna thingba amasung comment pibagi mathau tade kanagumba organization singna Cookie singbu makhoi gi area fauduna chatpada thingba tarabadi Cookie area da makhoi masa panduna pairaga chatnanaba honabana fagani haina akaknaba wafam thamlagle Manipur da haukiba chahi lisingani kul humdoi megi tang humdagi thoklakiba lana sina maram oiraga lamdam masida president rule thamnakraba matung administration da hongdok hongjin toropagi saruk ama oida Manipur gi chief secretary Prasad Kumar Singh center lengakna National Commission for Scheduled Tribe NCST da nauna secretary oina fam puhankre aduga PK Singh gi mahuta Manipur gi anoba chief secretary ase AMGUT gi 1991 batch ki cadre IAS Punit Kumar Gwalna oiragani haina Ministry of Home Affairs na thokpa order amagi matung inna haire Ningsing bayai PK Singh chahi asigi January thada Manipur gi chief secretary oina center na tharaktuna mahakna Manipur gi chief secretary oringai matamda Manipur da thokdiba lana sigi matangda community ani gi tongan ba mafam singda unaduna Lamdam masida santi hanjilanganaba kanna honaramkhe adubo mapung fana loisindringai ngase personnel and training development na thokpa order amagi matung ina Union Cabinet Appointment Committee na Punit Kumar Gwalna Manipur gi anoba chief secretary oina hapnanaba approve toroktuna anoba chief secretary oina hablakhibane adumakpu lakadoriba anoba chief secretary asina lamdam masida chahi ani helaba lan tawduna tangdu leita da bapibam amada leriba amade lanjel laktuna tongan ba relief camp sing da leriba IDP sing amade highway sing da chathok chasin yadriba ase anoba chief secretary asina kadai fauba Manipur ase hanagi tangdu leita bapibam aduda hanjilaknaba honaba ngamgadagi haibadu miyamgi achobo wahang amadi oinare Punit Kumar Gwal ase lising amaga chamapan marfutara humdoi batch Manipur da Kedar Indian Administrative Service Officer oina Gawagi Chief Secretary oina Thaupuram K amade South Delhi Municipal Corporation Transport Teso Commissioner oina Thaupuram K hare Majority laina BJP MLA singna punsinduna lengang sembagi muhutta makhata na president rules hangdorakabade madugi mayokta lepkane lengak sembangam noidaba leirabade nauna mikhal pangthokuna miyamgi oiba lengak semsi haina Lok Sabha gi MP Bimolna phongdokre wafom masing ase kaisamthong dalaiba MP ki yumda pangthokiba pawgi mifam amada thasigi kunmathoi famba haugodoriba parliament gi nongzu mifamda MP Bimolna Manipur gi matangda pukhatkadaba wafom sing miyamda lauthopagi matangda pawmi singda phongdokhibane mahangna makha taraduna handak lakiba tangi kunmathoi famba haugodoriba parliament mifam masida pukhatuna wafam mari thajinanaba sem sabalore Khudong chava fanglabadi wafam maribak miyamgidamak pukhatkani haike ahanba wahang oina chahi asigi December tha fawgi manungda IDP sing mayumda hanjilhangani haina Manipur gi governor amadi chief secretary gi wafam ado kadai fawba thabakta onthokadoribano haibagi matangda ani suba wahangda IDP sing na hingliba awaba punsi marai asigi achumba wayel pinaba ahum subada buffer zone thamjinduna chathok chasin yahandabagi maram amade aroibada Manipur lengaki asoi aran sing ase
वाफमसिंग असिगी मतंगदा पार्लियामेंट मिफमदा पुखतकनी हारे इसना कमाई तौरिबा जानो अदगी मोइना प्रीफेब्रिकेटेड यूम सानी हाइसिदा लोइना मा एकोमोडेट तौंगमदोरिब्रा फॉर इंस्टेंस चुराचांपुरदगी थोलखिबा मी मोरेदे थोलखिबा मी मैम सी in thousands ni si कमाई तौदना कदाइदा मोइना एकोमोडेट तौदोरिबनो अदुगी मथक्ता आइना सुम चचरकपा मतमदा last 2 years सिदने हंदक्ता नते अखोइगी इलेचा सिंचना मयुमदा हंजनिंगबगी वाखल से यामने स्ट्रांग होइना लेबा लेफम सुथोय मसी मोइना केमता दुम लेजगे सुमाइन तोरगा नोइना कौथोहनबा खोननबा तोरकनु हाइबगी फीलिंग लै आई अप्रिशिएट दोस फीलिंग्स अखोइ इलेचा सिंग फाउल से फावम सुथोय को अनु मसीगी मोगी स्कीम तौरी से हंजनबगी पोट से करिनो करी करी ले हाइबसे दिस इज आई थिंक इज अ की इशू generally hanjanba akoi pami hanjancho hanjanana bohonagada aduna benefit amadi akoi khatana tawbagi wanate constantly remind tawse moi maramda nganga leibasina lot pa yadadana tawhanba ma changeba natragadi leingang na moisi adum leihangraga normalize तौदना मी से ऑफिस कानरे स्कूल कानरे लुहोंग खोंदोंग तौरे न तौरगा दुम काउथोखिबगी मोंग से तौहंदबिदा कोइना हंजन हंजन ngangbस MPP amadi AGP ga Guwahati da unaduna mating leiba regional political force ama semgananaba wari sanakre Manipur People's Party ki mihut singa Assam regional political party ama oriba Asom Gana Parisad AGP ki luchingba singa Guwahati da unaduna mating leiba regional political force ama semgananaba wari sanakre hari MPP ki president S Brozen Mangangna thadurokpa chirol amada AGP ki president amadi cabinet minister su oriba Atul Bora amadi MPP ki luchingba sing yawba mifam aduda North East Regional Political Party singi matangda khanani nakhi hari maru aina North East ki oiba regional political force ama mating leina semgananaba numit humni chupna tongan ba delegate singi core issue kaya desu focus tawduna kupna khanani nakhe mifam aduda North East indigenous people singi constitutional safeguard oinanaba amadi hena mapangal kangkhananabagi matangdaso kupna khanani nakhe masigi matangda minister Atul Borana Manipur People's Party na kumza lisingani kungatare ki assembly election mai paknaba amade lengak semningbagi motsu pirakhe North East laiba regional political party singna North East state yokhatminanaba haiba se maru oiba agenda oike makha tarakpada North East state sing amato oina masa matomda lepchaba ngamnanaba lamdam masigi longmi singi pothok kaya Pak sanna export tobagi Guwahati da export hub oinanaba MPP amadi AGP ani pulaga thabak tawminabagi firep lauke Minister Atul Barana state adugi director horticulture khudakta kauduna thabak ase pangthoknanaba khananinaba aduda yahonke hauzik Manipur gi irang na maram oiduna pochai gi mamal ayamba atia yongna wangliba se matau karamna AGP amadi MPP ga pulaga Manipur gi miyamda chanaba mamalda yohanba ngamgani haibagi matang da show khanani nakhe masigi dambak July tha si lorakpada ahanba consignment thaba yanabagi thajabasu pirakhe maram masina MPP na Manipur gi longmi ichilinau singda pothok marang kaina puthok-tuna MPP na lokhalakliba khongthang ase saruk yabinaba haijare loinana longmi ichilinau singi pothoki matik chaba mamalda fangnanaba MPP na miyamda thajaba piri hare Thasigi Taranipan gi Nongyai Horaduna, Manipur ge, Nagata Bamafum Singi, Chingi Saruk Singda, Matam Kaktana, Road Blockade Amasung, General Strike Kongjang Silagani Haina, Foothills Naga Coordination Committee Secretary, B. Robin Kabina, Thaduropacholamada Fondurukle, Kongjang Asi Naga Singi Ahalamal Haktagi, Lerekdaba, Mafam Singasida, illegal immigrant Singna, Lieutenant Silakpa Amasung, Cookie refugees Singi Mayokta, Yaninda Fondoktuna. Sangsingadaba Kongjangni Harib, Cheloasina Makhatana Fondorakpada, Kongjang Asi Changsinbagi, Madam Singde, Naga Singi Ahalaman Singi Haktagi, Leretlaba Lam Singda,
lambi sing amuk hana maming onthorokpagi thawongda kuki refugee singna aikhoigi intervillage road po German road natraga Tiger road haina thonjilakle thawong ase puwari gi oina natraga nat gi oina yenkhatlubada yafam thoktaba thawongni haidaduna semjin sajinba maming asina naga singi tradition amasung puwari da natraga lamgi official oiba record singa mari leinade Nagagi lamda semjin sajinba maming thonjilakpa ase kaihaurakpa thawongni amasung territorial aggression ni haina laubani hare Manipur Dramatic Union na sinba Mapan Suba All Manipur Folk Drama Festival 2025 ngasidagi High School Police Land laiba MMTU gi auditorium da hodukre Thoramadu Art and Culture Manipur gi Retired Commissioner Mongjam Joy Singh IAS Sahitya Academy Awardee Soibom Indra Kumar Singh Madi Manipur Dramatic Union gi President Soraisam Kesoram Singh na athoiba mitunglen Singoina sarugya ke Thoramadu M Joy na fongdokibada Theater gi kanaba ngasisu adum leiri theater na society gi amotpa sengdokpada achoba thodang ama lori haiba ase aikhoina khangkadabane masi media ama oina lobasu yai Manipur da folk theater lerakli ba ase chahi 60 helabane asigumba layoi khraba ahal singna thambiramba legacy ama oiraba folk theater ase ngasigi mirolna manghalloidabane haike Festival asida punna drama association mangana sarukyari loinena ngasi ahoba numita MMTU gi artist singna sanaba khamba thoibi miyamda utke Sehizi 70 helabani ana 70 helabani kana Mapan Suba sehi All Manipur Folk Drama Festival ana nasi MMTU na thona bahona nipa Tuman ba folk state kali Mami teknologi kaya hafta aga haradagi dari change lakpa kaya kado kaya siri aho bagi nama si umutamda dimak yang betul kami gani adu kaya kau dah yang hadir budi si mahalan ada thambiram baligi si warba si umayam si koi kita hari kan kari haitan regional color nama lauzaba adu mamba saya Zain kumana haiban ba sidi sinai ke tawda ai bagale na phoga sidi mayamna hairam ba sam ba nangam ba mayamna tu saba ban thame yaw na ba lejar ba banani ramne khang ba amani Jirivamdagi social worker Miss Razia Sultanada India gi lemjaningai oreba award Dr. B.R. Ambedkar National Sanman Padak 2025 manapiduna ikai khunaba utkre Award ase lebak asige miyam gi yaifanana tawba miyoi singda chahi khudingi oina Babu Jagjivan Ram Kala Sanskriti and Sahitya Academy New Delhi na pibane Award ase haukiba July 19 da Delhi da pangthokiba National Samarpan Diwas Conference 2025 da Miss Razia Sultanada kuchineki haike Maitai Mitai Tribe Union gi research amadi documentation shell na puthokpa a memorandum for inclusion restoration of Maitai Mitai community in the list of scheduled tribes of Manipur haibalarik ama lagliba July gi tang 18 DIPR gi auditorium hall da pangthoktuna miyam da khuchineragani haina MMTU gi cherol amana fongdurakle Larik asi MMTU R&D Shell gi chairman hanagi MU gi acting vice chancellor oiramba Professor K Yugindro Singh gi lamjing makhada puthokpane Larik asida maitai gi na Indian Constitution gi scheduled tribe list da yauduna scheduled tribe oina leifam thoi haibase leiriba historical document na chapchana praman tawduna utle Larik asida yauriba document amasung warol sing asi ariba matamgi darbar gi warep British matamgi ariba document tongan ba mapalamgi archives tagi khongalaba document singne Larik asida Manipur da mitop miyam cha sing logi wangbada kamdongna changsilakibage haibagi historical gi oiba tangka kayasu mayek sengna pale Larik asina Manipur da khundariba yelho furup singi marakta nungsi chanana leiminabagi pandam furup singi masagi nat lining ngaptun thamba manaba khunai amagi socio economy amadi political gi oiba wakalon sing phongdogle
असिगुमलबा लारिक फोंबगी थोरम असिदा मणिपुर लेरिबा मियाम मरु ओइना लेबाक खुनाइगी थौदांग लौबिरिबा CSO सिंगना सरुक याबियो हाइदुना MMTU की चेरोल असिना अपील तोरखले थौबाल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पेशेंट अटेंडेंस वेलफेयर एसोसिएशन ना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थौबाल दा लायेंगनबगीदमक लाकपा IDP सिंग अमदी इमरजेंसी केस लाकपा पेशेंट सिंगदा IV सेट जेलको अमदी मेडिफिक्स न चिंगबा सर्जरी आइटम सिंग लेमना पीबा हौख्रे हॉस्पिटल असिदा लायेंगबा लाकपा इमरजेंसी की पेशेंट सिंगदा ngasi nungthildagi hairiba medical item sing ase lemna piba hawdokladuna thobal district hospital patient attendance welfare association gi president oinam sanamachana phongdorakpada district hospital thobal gi medical superintendent oibiriba dr W Rohini Kumar gi ayaba amagalonena hospital asida lakpa patient singe yaifananaba thobal district hospital patient attendance welfare association ase nauna sembane Association asigi member singna angam ba khaigatnaduna maru oina emergency case lakpa patient sing amadi maru oina IDP singda medical item asi lemna pizabane hospital asi hauzik matamga chunaba hospital ama oire doctor sing matik chana leire kariguma matamda hospital asi lakpa patient singna unauthorized oiba kangbudagi hidak langthak lauduna sizinabagi pamdaba thodok sing thokiba leikre maram masina patient singna unauthorized oiba mioi singdagi hidak langthak sing lawidana ba checksin bio masida angamba mateng kharadang oirabaso pangba ngamnanaba association asi semani haiba wafam sing phongdorakhe Thobal District Hospital da akoigi Thobal District Hospital Patient Attendant Welfare Association na koi association ma likhachaban association asina akoigi lan sina wanaraba patient khilimakta aibse jeku jeka pada changba surgical item mai koi free da pijari ba si akoi atopa site ki funding nungling lakpa nate akoi member jing na association ki member jing na wana khaina jara mutungda patient sing da amna kali yobani ado ngasi koi ni yenjari ba si Thobal District Hospital asigi medical superintendent oibiriba Sir Rohini Kumar gi ayaba lojaraga koi yenjabani hospital asi aduki matik phagale aduki matik chawkhale Sir Rohini Kumar na honabidana aduga doctor specialist kaya amaju leire adubu अखोइना पेशेंट जिंगना खंगदबदगी लागा अनऑथराइज ओइबा मीजिंगदगी मोइना हिदाक लोपीगी हायरगा ची फुलगा चलगा हिदाक पीबा असिना मरम मोइरा कान पेशेंट इन्फेक्शन थोपा डॉक्टर दा अचौबा चेयना बमो हेंबा सिगुम मयाम जी थोक्तनबगी दमक अखोइ पेशेंट अटेंडेंट वेलफेयर एसोसिएशन ना अंगम मतें खरा तौजगे हायबगी पिथोचरबनी आइबिसे जबो पीबा सिखना रोइबा नते अतोपा तौबा याबा अंगमबा अखोइना होनजबा याबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सिदा कोइ होनजगी अदुगो मतम खरगी मतुंगदा अखोइ ब्लड डोनेशन कैम्प अमजु अखोइ सिनजगनी अदुगु मतुंग अखोइ अरोइ बोइना हाइ मसे अयुक पुंग 12 ताबा मतमदा मैतै इरोल इयेक लोइना सिलोन अपन बलुप असम मिलान गी लमजिंग मखादा मिलाल होजाई पनाना सिंदुना चथगदुरिबा मैतै मेक डिप्लोमा कोर्स तंबगी सेंटर अमा होजाई नंदपुरदा मिलाल असम की प्रेसिडेंट सेराम हेराजिना रिबन कतुना खांगदुख्रे मतुंगदा होजाई लंकागी नोंगचुप लंका खुंदा मैतै मेक ताकपी तंबीबगी थौरम हौदोख्रे चर्चा फिजियल इसे कल्चर सपोर्टेशन अखोइना कोनदना अतोप जाति जुमथै नरिबसना लागा अमरि मतुंगदा नंगि नमानबिना नोइदे नोंगनरकनियाब नोइदे असम सरकार नोइगी लोन जु पीरे मयेक जु तमोय पीरे नों हाइब्राइन ननै खंदिने हायदि नंग इकायतो ननसाना तुम थासिगी तांग तरादा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट के डिप्यूटी कमिश्नर की खुथांगदा मणिपुर की गवर्नर दा मेमोरेंडम पिसिनख्रबा मतुंग जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट असिदा डाइट के सेंटर अमा थंबिनबा नुमित मंगानी की मनुंगदा थबक तो ऑनथोक पिरकनबा हाइजखिबा अदु थबक ओइना तबिरक्तबदगी ngase mahairoy loop tarukna jiri college की गेट ता स्लोगन कैंपेन अमा चथख्रे सरुक याखिबा छात्र छात्री सिंगना जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट ता मपुंग फाबा डाइट के सेंटर अमा लेहेनबियु अमदे ओजा लेतना mahairoy mahik tambo oithoroi haiba kholauna chingba kayasu lauke masigi matangda saruk yakiba KSA Jiribam gi president K Somorjit Singna Paumi Singda phongdorakhibada
Karigumba Mahairoi Lup Tarukna, Point Mari Yauba Memorandum Ado, Numit Mangani Manunda, Tabakta Ontopio, Amade, Diet Center Na. Diet Center Amat Hambiduna, Chatliba Session Asidagi, Hodopio Hibana Chingba Yauba, Memorandum Ado, Tabakta, Ontorak Tabadagi, Nase Mahairoi Lup Tarukna, Numit Tarukni Suba Sida, slogan campaign Ase, Chatabane, Lonena Makata Ba akan Bakhongzang Kaya Chatanaba, Mahairoi Lup Tarukna, Sem Sadun Lady Hanaso, Paumi Singda Fondoke. Slogan campaign ama pangtuk jabni haiba campaign si chatkiba tha sigi tang tarada Jirbanggi deputy commissioner ki khuthangda governor chief secretary director amadi tongan tongan ba mari linaba singda memorandum ama thaduna Jirbangda diet center ama athuba matamda thambiu amadi chaliba session asigi asidagi hongdokpiu haiba memorandum ama thamjagi haiba memorandum adu min mangani phobogi manungda thabakta onthok piraktaba taragadi makha taba khongjang chathar jaragani haibagi matung ina ngasi asi tarukni suban numit asida Jirbanggi Jiri college amata ngariba Jiri college ki Chahi asida Lomi Singna Low Panba Loikraba Kumbi Esigi Manungda Leba Khara Akutba Lawfam Singda Handaki Ising Ichao Sina Thumjinduna Si Kharba Lawfam Singda Agriculture Department na Lomi Singi Damak Akhanana Paikhatba Thoramama Oina Atenba Matamda Lek Lok Payaba Chathok Laiba Faudi Sing Lomi Singda Lawu Singu Loisangi Makok Thongba Sing Yauna MLAS Prem Chandrana Wangu Selongkong Community Hall da Yanthokre Faudi Yanthopaduda Lawu Singu Loisangi Principal Secretary Arun Kumar Singna Phongdokibada Isingna Thumjin Kraba Lawfam Singda Director na Yengsing Kraba Matungda Department na Kupna Khanaraga Lawmi Singda Mathau Taba Khudingmak Pinana Thaba Ase Paikhalakibane Chahi Khudingi Ising Thumjilaba Lawfam Sing Mathang Chahida Amukhana Tholaktanaba Marilenaba Minor Irrigation Department amade Kadada Pakadren Sangat Hananaba Tabaksu Paikhalagani Haike Director Peter Salamna Haikibada Hauzik Ising Mayeng Taraklaba Lawfam amade Ising Nariba Lawfam Sing Yauna Amuk Hana Law Pariyang Mukta Law Lingananaba Lawhon Hunanaba RCM Tarani Thoi Mani Fau Lomi Singda Pibane Masidanatana Lomi Singi Apambagi Matung Ina Law Pamfan Law Hunanaba Pigani Hari Thobal Forest Division ki area da leriba chingsang singda matam kharagi matungda tumkhragane Department ki kumhai yengle Reserve Forest Protected Forest amadi Unclassed Forest ki area singdagi chinglaiba kotpa amadi hondoktuna puba yade haiba ikai khumnaraba Manipur High Court ki order amana athingba lerabaso Thobal Forest Division ki makhada leriba Thobal Forest Range amadi Kaksing Forest Range ki manung chana laiba ching kharadi phong na maning tamna Chinglaiba Kotpada Department na kumhai yengduna leiba maramna matam kharagi matungdadi chingmai kharadi tumkhragane lamdam asida khutkan pangan basingna chingmai kaya kotuna tumkhiba yaukre umang wamang kaya kothokuna tumkhiba yaukre Forest Range gi staff sing khangna una Gwarok Forest Reserve ki manung chanba chingmai dagi upanbi kaya paktaknana yanthatkiba miyamna hena khangnaraba ngaktane Adumak pung asidi mafam maduda ujara ama fawba thazinanaba honabide matam maduda marilena baloy sangna thamoi sengna thengna hodaba maramna ngasidi nongju nungsa aying asagi khalda chauna akai balak dibane Wildlife and Biodiversity Conservation Committee Manipur da China ase phaujai ngasi maksu Thobal Forest Range ki manung challiba tentha amadi funraina chingba mafam singda excavator sizinaduna Maning tamna chinglaiba kotuna hondokpada Forest Department na kumbahi oina yenglabra haibase wahang ama oire Kaksing Forest Range ke manung chaliba kairak amade Kaksing ge area kharadaso Maning tamna chinglaiba kotpagi thabak chathare WBCC Manipur na environment pu kanjanana ba hona jaduna lakpagi saruk amu oina chinglaiba kotliba mafom sing asida koina chatuna yengsilubada akiba amata yaudana maning tamna chinglaiba kotlamba sing thengnarakhe Mahusagi Kalbungakuna Thambada, Aikoi Kudimaki, Taudang Laribane, Maning Tamna Chingleba Kotuna, Mahusagi Kalbu Tugariba, Mafam Sing Asida,
makha tana mari leinaba forest range ke staff singnaso miyamgi khalaga thabak tawbirak taragade jinglaiba koliba sing kana na pau faungnei kari hainai amadi karamba matamda leiba kotli karamba matamda forest ki staff singna yengsinba lakpagi haibana chingba khudingmak adu WBCC Manipurna maming mathaga konana phongdoklaktuna miyamga loinana thingminabagi tanja lorakpa yai haina phongdorakle None district ta hau ki ba hing nong yai da nong leptuna chubadagi khobum tamba ki mofam singda ising thumjin le hare pau gi likhun amagi matungina ising asina lofam kaya ising thumjin khre khobum dam gi manak ta leiba yum kaya su ising thumjin khre sasan kaya sire mofam khara da de chingning khaibagi thodok sing thokle hare ising na thumjin khibadagi mofam asida mai phangdabagi awabasu mayok nare hare Ngasi tang tara taruk numit asida aduk nongan badigi pung mari tab digi ising se dam khapum dam gi ising se overflow oiba danger point digi meter ama hengale ase ogi leven da wang na sakre ase sahi achuk jam manung da ngasi na ihen hele khoi nung sathi ba lei khre dam se ado achaw asang sing na khra yeng se lega khra water resource department da khanghan jari maram di khabum dam se ising se overflow oidagi makha da sun law loina thumding khre achina ai khoi department ma kai dagi nung sa thi ba po khre ache department da mari laina ba officer mayam sina water resource department Imphal West District ki Deputy Commissioner na July ki tang 13 fawgi manungda footpath ta lam khopchinjuna sajilakpa sing lokthokna ba order thokraba matung ngase moirang khomdagi kawa police station fawgi lambi da leriba footpath singda dukan famliba sing amasung yum singda handilna sajilakba sing lenga ki official sing Manipur police amade CRPF personnel sing yauna eviction chathaba hokre eviction tawriba se maru aina miyam gi chathok sasin tawnariba footpath singda sajilakliba mayam asina miyam da khudong chadaba kaya mayoknariba se kokhananaba lam khopchilakpa sing ase lokthokpane masida miyam nasu cooperation pibiyo mateng pangbiyo haina appeal tawrakle hariba eviction drive ase Imphal West District ke manung channa leriba uripok sagolban thangmaiban chingba mafam singdasu makha tana chathagigani haina official singna phongdorakle mathoi phawda aikoina matam pijakhra matungda masibawda koina hojik aikoina public na lokthokta maruina aikogi footpath ta henjalakpa aikogi encroacher singje aikoi loktopagi aikoi makha chathajaba oina ngasi moirang khomdagina aikogi singjamai kawa police station bugwi mapabo aikoi chathanaba koina pandamasi thamjabani maruina aikoi mamangi hokhiba aikoi tang 12 desu deputy commissioner aikoi sir masamang yaujaduna aikoina kaisampatagina malom aikogi all depot bhaba aikoi pangthokra matungda ngasi asi makha tana aikoina singjamai gi aikoi moirang khomdagina singjamai gi hojik aikogi kawa police station leiba siboki koina target tawjabani maruina aikoina tawjaribasi miyam gi damakta maruina aikoina footpath ta aikoina encroach awaiba hairiba poching ase aikoi maruina aikoina lokthokpagi thabakne aikoina chatajiru GP Women's College Imphal da nauna ming chanduna BA BSc Honors first semester da tamlaklaba mahairoi singge student induction program ngase pangthokre thoram maduda nauna tamlakliba mahairoi sing teaching amade non teaching staff singa sakhangmai khangna ga loinana college asida hangdokliba department 15 gi subject information singshu samlapna khanganke thoramgi sarugama oina college asigi IQAC gi coordinator Dr. Muhammad Baharudin Sana nauna changlakliba mahairoi singda college asigi leriba system singi matangda mari chumba wafam sing thamke college asigi mathematics department gi HOD Dr. S Amarendrana mahairoi singi damak scholarship ki tongan ba scheme sing amade academic performance ki matangda ningthina khanganke thoramga mari lenena wangangloi singna mahairoi singda college sang naina kaduna
tungda mai pakpa mi amamam oinanaba honanaba appeal tawki ULFA 1 gi Lieutenant General Nayan Ahom amadi Brigadier Ganesh Ahom laikhidabada aina thingkraba lalhalu pripakna awaba phongdorakle lob asigi publicity officer mangal khumana khurek piduna thadorakpa cherol asina hai haukiba nomaizing numitki ayuk aganba pung ani dagina pung mari fawgi manungda Indian Security Force na Wesha lamdamge ningdong yawolup singi apunmagi pangal sagatuna loinam sandokpa India gi mathakta ningtam yawol chathaminariba United West Area da punna leminaba United Liberation Front of Assam Independent gi Myanmar manungda leiba Nagaland gi Langwa dagina Arunachal gi Pangsa Pass Fabugi ngamkhai paring marakta leiba ke marida Israel amadi France na saba drone chamaga yankhairom kapsinduna amadi fighter jet fawba sizinaduna chathakiba attack da lob asigi lower council gi chairman lieutenant general Nayan Ahom amadi brigadier Ganesh Ahom thawaina pontha pikhiba lonena lob asigi kedar khara asok apan nanghan khibada People's Revolutionary Party of Kangleipak PREPAK amadi masigi lanmi sanglup Red Army Arena thamoi sokna nungaitaba phongdorakpaga lonena thaudok adubu akan mamongda yaningdaba phongdorakle amadi thaudok aduda ULFA I da thengna haudiba awaba khudong chadaba khudingmakta PREPAKna saruk yari haina phongdorakle Cherol asina makha taraduna hai Imperialist India gi asigumlaba malthong hoktaba thaudok asina Wesha lamdam gi micham miyambu yeknabani haina lawi haiba se mayek sengna takjare Indian Occupational Forces singi mayokta leiba imaleba kidamak ningtam ihau chathaba haiba se kangnai miyangi ithau amani haiba se aikhoi puna khangminaba matam oire loinana India na lausinduna thamnana ba honaratiba se akiba leitana amadi hanba leitana lanthengminarase hari ngasi Manipur ki None District Headquarter Jumia Cultivator singna mayoknariba awaba amadi remedies ki Cabinet District Level Training Program ama Multipurpose Hall Liangmai Part 3 da Barak Valley Development Board Manipur amadi District Officer Horticulture and Sericulture None amadi Tamenglong ga kuchamnaduna pangthokre Dr. David Kamai SMS KVK Haibungna Maru Marangda Sohan Batin Amadi Anaba Fananaba Pambai ki Matangda Takpike Dr. Rosen Dangmai HDO na Jumgi Matangda Government na Paikhatpa Scheme Singi Matangda so Miyamda Khanganke Gangchup Ulyong Mariang na HDO na Commercial Horticulture Farming gi Maramda Aduga Joy Kamai Local Resource Person na Bulyangbut FPC Makhada Longmi Singi Registration Taurabadi Kanaba Kaya Lebage Haibiki Maramda Wangang Ke Ngasigi Tauramaduda Longmi Jani Romna Sarugya Ke Makha tarakpada sanabagi ipau singamu pizare Chinese Taipei da pangthokiba Taipei Junior Asian Cup 2025 da India gi oina judo masana da represent tawduna Manipur gi Imphal West District ki manung chanelaiba mayang Imphal dagi coach KH Gunamani na luchingduna Manipur gi sanaroi nupi ani amade nupa ama saruk yariba sida ngasi khaidem taibangan bichanuna 70 kg mahangna host oriba Chinese Taipei gi sanaroi bo maithiba piramnaga gold medal lobangamkre amasung Lesang Them Nungsithoi Chanu 52 kg Nashu host oriba Chinese Taipei bu maithiba piramnaga gold medal lobangamkre amade Ningthaujam Sital 90 kg mahakna host oriba Chinese Taipei bu maithiba piramnaga silver medal lorakre makoina medal lorakpa ngamba sina idamdam masigi sanaroi amasung sports pu thawai yaujaba singna thagatpa phongdoknarakle
District Kang Association Jiriwamna Siduna Dibong Kunogi Community Hall gi Kangsangda Kangkhutara Tarukna Saruk Yaduna Sanariba First Mixed District Kang Tournament 2025 ki ngasi sanakiba ahanba pre-quarter final round match Nungthil pung amma taba matamda Yawol Ega Ichal Club Ega Panjil Taramanga Tarani Thoida Maithiba Pikre Ngasigi match asi N Kiran Singh amadi H Inau Pisak Singhna referee amadi scorer oike Hayengi ahanba pre-quarter final round match Nungthil pung amataba matamda MNC Ega Kasar Kangkhut Biga sanagane Ngasigi match asi Yawol Ega Ichal Club E Kangkhut Anina sanake Yawol Ena Tos Kamduna Kang Maikai Khanki aduga Ichal Club Ena Kang Kapa Hoduna Kang Sanaba Hauke Kangkhut Ani Magna Kang Fazana sanake ahanba half mumangda Ichal Club Ena Yawol Club Ebu Panjil Taret Mangada Mangzin Thadunu Chetke Ani suba half matungda Kangkhut Ani Magna Kang Kanna Kapnake adubo apiba matamda Yawol Ega Ichal Club Ebu Panjil Taramanga Tarani Thoida Maithiba PK DYA Elang Khangpok Pinasinduna Pangthokliba led Aisana Memorial 9-man Open A-side football tournament ngasi sanakiba ahanba semi-final match da 1KM FC na Yangnam Wabagai FC bu Panjil Taret amada Maithiba Pikre match asigi goal sing adu Mukhai FC gi oina Arun jersey number 17 na match ki taret suba minute amadi Yangkhaini thoi suba minute ta goal ani chankhe Dumba jersey number 11 match ki kuntaret suba minute ta goal ama Rajdan jersey number 10 na match ki kuntrani thoi suba minute amadi Yangkhai taret suba minute ta goal ani amasung Rosan jersey number 9 na match ki nipu suba minute amadi Yangkhai suba minute ta goal ani chankhe aduga Yangnam Wabagai FC gi amata ngairaba goal adu Yaifaba jersey number 7 na match ki Yangkhai manga suba minute ta chankhe tournament asigi ani suba semi final match oina Imoinu boarding FC amade TUC Thongju lagliba July gi tang 19 irai numita thengnadagani Hauzik aroibada moroiba pausing amo napijari Dolai thabidagi lanjalakiba khunja sing mayungda hanjinana honabada security force singna thatuna jangankhidre Sugi kem sabada naga singi mathaunate kuki gi territory da kem sabada hak lei haina yang kuki na phongmase BJP na lengak semba ngamloidabo oiragadi anobo mikhal pangthutuna miyang gi lengak semnasi haina MP Bimolna phongdokre MPP amadi AGP ga Guwahati da unaduna mating leiba regional political force ama sebenana ba wari sanakre Manipur gi anova Chief Secretary Punit Kumar Gwelna oiragani Amadi July gi tang 19 dagi naga taba jingi mafam singda matam katana general strike ki khongdam tumsin gadore Masigi oinadi Mami TV na sandok chaba Manipuri Prime Time News matang sa lusinjere mayam bamuka